Duit nganterin aja sini. Bisa bayar gula ke ayam. Ayam gula ke gula, ayam ke ayam. Dia kan naon nih. Bukalapak bisa. Kocak guys. Sekarang aku nge-vlognya ini bengkel iput. Bisa pesan apa ini Pak? Bumper? Ya bumper Pak, lebih bikin pesanan bumper itu dia bayar. Iya. Sini harganya bisa nego guys. Harga berapa? Kabinnya 200. 200. BCL 200. Oh, iya. Iya. Mobil terguling juga bisa bagus lagi nih. Truk dua truk itu gaweanan. Orangnya kocak guys. Kocak. Humoris. Pesan laris. Aku aja bisa ngutang dulu kok. Kalau punya duit nganterin aja sini. Bisa bayar gula ke ayam. Ayam gula ke gula, ayam ke ayam. Dia kan naon nih. Bukalapak bisa. Kocak guys.
supaya bisa bikin variasi hasil karya sendiri, ide sendiri. Ini teknik pengelasannya guys. Ayah mah bisa ku jablay, ku gula, ayo mah.